Oh mein Gott, das habe ich ja gezogen! Hey Leute, wir sind Kuhu aus Team Nico. Hey Leute, ich bin Linda aus dem Team Elif. Wir sind Florian und Charlene Garland aus dem Team Marc. Und Sebastian aus Team Johannes. Und ich bin Katarzyna aus dem Team Sarah. Und wir machen heute die Finish the Lyrics Challenge. Bei Dickstar Pop. Achso! To get the chance to feel the world around me. Ja, kurz. Adal, easy only. Sehr gut, schön, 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 schön. When we met, I was so invited to you. Open up, na, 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 na. Keine Ahnung, wie da geht. We spend day and night together. Ich. When we met, I felt so related to you. I opened up and went all in. We spend day and night together. When the world is crashing down. And I'll be here. Tell me what I lie to you. Tell me what I lie to you. Yes, finally! Nico! When the world is crashing down. And I'll be here. Oh, can I remember? Okay. Please have mercy on me. Take it easy on my heart. Even though you don't mean to hurt me. You keep tearing me apart. Yes! 1-0! Also, ne? Ja, Shawn Mendes Mercy. Okay, okay. Der allererste Song. Der allererste Song. Mach mal. Mach mal. We'd stay the same. We'd stay the same. Aber, aber. Das ist okay. Ja, Linda. Ja. Und Elif. How to fall in love. I am too afraid. Everything will change. But it will break my heart. If things will stay the same. Das ist auch ein cooler Song übrigens. Ja. Würde ich mir mal anhören und auf die Playlist packen. Ja. Ja. Cause I've got my best suit on. And I'm ready. I've got my sleeves rolled up. And I'll be on my way. Calum Scott. Ach, okay. Dann, ja. Rise. Rise. Hello, Calum. No matter where you go. I hope that you will always know. Whenever you need me. I'm close. Das ist definitiv ein Marc-Foster-Song. Und der heißt. Above and beyond. No matter where you go. I hope that you will always know. Whenever you need me. I'm close. Awww. Every smile and every tear. I wanna be. Oh, I wanna be there. Oh, I wanna be there. I'll be there for you. When it goes down. Von wem ist das? Nico und ich. Entschuldige, Entschuldige. Oh, mein. Den habe ich nicht so im Kopf. Every smile and every tear. I wanna be. Oh, I wanna be there. Oh, I wanna be there. Oh, I wanna be there. Hä? Hä? Oh, Mann. Ich habe mir nichts auf der Zunge. Ich kenne das. Safe. Safe. Ich habe auch eine schöne Melodie. Komm nicht drauf. Es ist so hart. Ich komme auch nicht drauf. Keine Chance. Oh mein Gott. Das habe ich ja gezogen. Ich auch. Es ist so hart, you whisper. Mit your heartache. Only whisper, but you wanna shout. Das war nicht mein Part. Nie. Deswegen. Ja, ich habe es noch nie. Ach, wow. Kacke. Ach so, okay. Das mache ich dann? Ja. I never dreamed that I could fly as high as this. I never dreamed it could be at my fingertips. I can commit. I never quit. Ever. I never dreamed that I could fly as high as this. I never dreamed it could be at my fingertips. I can commit. I never quit. Ever. Das war die Finish the Lyrics Challenge. Schreibt gerne in die Kommentare, wie viele Songs ihr richtig hattet. Und vergesst nicht, heute Abend das Finale von The Voice of Germany einzuschalten.